Hello friends, song joto lamsugo ani S vlog o, aike tini teibo video norokno bai twi phai tongo vlog video, aike tini hinkhe chwng boro thangnai saimana, saimaya norok, norok naimanai title thumbnail nugwi norok saimanai boro thang, chwng jam chani thangnai, aike tini video emon bolongo thangnai chwng, aike norok naimanai. Pura khe pura jam chanani bagwi chwng bolongo chwng thanai. Dibo time pura hakhe pura dibo. Hwnkhe chwng tabuk thanai, jam chani bagwi khe no naitoni video no. Emon dhamaka wngnai tini video. Hwnkhe norok ani channel subscribe khaya kho hinkhe subscribe khai ladi. Joto se video update manani hinkhe all notification on khlai di. Friends, o video quality kaham khe ongya ongwi manai. Sorry nangkha de friends, tai khe norok onek support khai tongdi, ani mobile onek hamya tabuk. Mobile paini thangkhe rang kwrwi, hwnkhe onek rang nangnai, oboni bagwi norok support khai di please. Friends, o mobile hamya to twi phano ang norokni bai video twi phai tongo. Tamo hin ani mobile pura display baijak. Khe oboni bai kaham khe editing ang khaimaya. Khe norok please support khai tongdi friends. Khe aswk ang kok sadiya friends, tabuk thansinai norok naitoni video no please paithak. Tabuk pura bolongo sophaikha, pura lama himwi norokno phunukma diya. Pura bolong bisingo. Emon lengsuka tama satai. Borok para rok tongo ojang, o para ni mung khe tamo? Mukhupara. Oi, Sakapara. Sakapara ni emon bolong bisingo bo. Mukhupara. Saimaya para rok tamo wngnai. Khe chwng tabuk pura bolongo sophaijak. Agio o lama borok tongo ojang. Borok rok family onek khai tonglaio. Khe tabuk joto nok seri thangkha lama gana gini. Oboni bagwi tabuk kebo kwrwi. Tei kaisa nasing gana. Oi. Phai tongo hema lengkha. Phaikha, pura bo phaikha, tabuk bono naisik tongo chwng. Chaddi pen ganjak. Sikiri o. No nukjak de, sikiri mani. Nai mankha na emon nungmaijak. Aswk kosto khai chwng phaio bolongo, nungmai mani. Khe ujang lama tongo, hai khe. Chwng tabuk thansinai. Pura bolong sophaijak. Obo khe noni rabar de. Obo noni rabar. Nonda. Oh. Ojang bo borokni para tongo. Ojang. O chwng no. Ojang o. Pura ta satai. O tola bo lik tongo, obo khe. Obo o tabuk ani udung phanai gersa. Rohon, borokni lik oro, borok agi borok twi kugo oro. Khe chwng tabuk teibo jam duso thakhe teibo norokno phunai jam tongo de kwrwi. Khe norok naitoni friends song. Emon umai chak tabuk chwng. Pura umai jak. Umai mani. Naitoni friends song norok. Abono sophaikha o jaga go. Je jaga jam chani phai o jaga no chwng sophaikha. Hwnkhe oro sago borok pura lengsuka. Bo tongo hwnwi. Semia, dui ma chuk chuk phano bo tongo. Kubui kubui real wngnai, ang bo kha khalaio. Pura kubui no oro bo tongo. Khana khana ojang pura sound. Oi, bai re bai. Sound nukjak ta. Oi, sikirio. Ma. Pura sikirio. Hakhe borok tabuk phai tongo ang rukhuimani bagwi. Hakhe tabuk norokno jam phunuknai. Khe naitoni video no pura. Pura jam. Oro pura agio borok tongjak. Oi. Pura phothor khe. Boko. Ebo nok rok se kasam ba, ebo so ijang lama tongo. Ijang khe Montuma, Montuma ni nogo thango ebo twi. Ba lama twi. O jam buphang khe ani. Nai mane obo no buphang. O saka no bathai chanai chwng tabuk. Ujang phunuk di. Pura mosok twijak pura chanai abo. Mosok pura pang phoka twijak. Khe chwng chanai joto. Pura no. Ang lai tongnai tabuk. No kamani de. Ujang jam to. Hai ta hai. Pura abo. Oro tamo tongnai ni. Oi nai ka di do buphungo. To. Iboni phiklai. Ito tamo tong. Phikari. Phikari gadi. Ang record tongmale, recording khaibele. Mosrok buchana. Bo kiri jagai bani phiyok ya ang bose. Ready, one, two, three. Ui. Kebo tong nai gana. Kuri bele. Pul ke pura nok bisio nai mana. Emon kebo kuri. Ma. Pura o twi sijak joto. Pura buphang kalaijak tei moso. Oi, nai ka di. Boko. Oh. Obono phunuk ana bo tiro. Nai mane emon tamo hwnjak. Nung lamaya de. Pura jam buphangno akhwi ma tongo, tani hwnkhe jam bathai kwrwi. Tongnai tongo kisa kisa gera gera chwng khe obo twino chaya. Oi, aro tani ka? Hei, akho aroni. Akho diba, akho diba. Ta thaipungno manda chaja, ongo chaja, tobo chaja. Taka de akho de. Kalaino. Kori, kori. Pura. Buphang kagwi tongo tabok chwng. Jama thai chanai. Tamo nang ska o saka go. Eke ang bo kanai. Ke nai tongni video no. Pura ang kasi. Khali buma. Khai. Khali ba. Ha. Ma. Kaima kha kan song kai sesong na arbo. Emon. Nai tongni video pura. Buli saka, buli saka. Onek misrom tongo o saka o. Onek misrom tongmani se, omo nai manai. Pura, pura, pura. Pura walkha, taka di obo hai. Pura o saka go. Emon jam chani bagwi. Haikhe ujang jam nai di, pura chwng khaka. Emon. Nai tongdi video no chwng tabuk jam chalai sinai. Haikhe chwng chwng video nai tongdi oro jam bura bura chwng khai twijak. Ba, tamo se misrom. Ses. Abi chathai. Abi chalai. Moso. Pura jam. Kuthung joto kuthung. Chalai bo. Da. Sananggara. O thaming le thibai bu. Ko ana ba thamai da thaming. Wa sen kala chong gusa kan juki khno wala ke khno malu. Kano mukung jagwi. Nang meno jagwi. Apu kan dilu walu le sini. Mo garing mani. Boko. Mungkura. Nona fix kore. Nona fix khardu no ko. Tokri. No, nai khana man mosolok sika. Obo emon waljagwi, emon kosto. Emon misrong waljak mani bisingtwi. Goi gubuma khuka khe umaijak. Khe tabuk pura moso sakha. Pura jam sakha norok naimankha. Emon thoka. Khe nogo bo khailajak, dongka dajak. Khe tabuk chwng thangnai. Pura norok chani hinkhe oro phai chaphai manai. Chwngbai baksa phai chaphai manai. Chani muchungo hinkhe je parani borok hinkhe norok ani video naiwi phu norok phaiwi oro chaphai manai. Siya rok hinkhe. Emon lok sikha, emon interest mankha. Hai phano obo emon kosto wngkha waljagwi. Thomani mane waljakha bo huda. Mosolo sikha khe video naitongdi friend chong norok, paithak porjonto. Akhe chini jam bathai no phunui tabuk no naimanai. Naimanai. Pura jam bathai lajak dungkha dagwi. Oi, no thaya de. Oro alaya de de. Pura joto khai pika chung. Khe chagu bo. Khe chak samani bwrwi sano. Chuno dan sung chagu. Bo bo bija khai se. Hamdi, no thanai. Chwng tabuk nogo thanglai sinai. Tangla thaira. Phai. Palla abo tiruna. Chanani ba rasta de o. Gonda. Gola hem. Hindi nogo. Age friend chong chini video asurok bo ongwi mana hino chwng tamo hinkhe no naitong video no puilen paithak porjonto. Dasu! Oi, Dasu! Phai, phai. Thuya. Thamai sana ngala nung. Sa. Sa. Bwsa bwsa. Oi, ibon cher chakal thuya. Sale? Cher chakal thuya hindi ibon. Chwng kala korong da. Chwng agi cher kha chamya pha. Chama phanung lai. Oi, cher kha chamya. Ani apha kale, ani apha kale joto. Nogo sopaikha chwng, jam chani thamani jam chani nogo sopaikha tabo twi ni hing nasing tongo. Mukesh twi hing lan thanda emon cool, emon thanda, emon nungkhe paran phainai. Khe twi bo emon kangja. Pura goda nangkha khe. Pura tabuk chwng phainani nogo sopaijak eke. Pura twi nungnai tabuk twi hing norok naimani eke twi tabuk bo twi tongo eke. Pura khe pura tas tai. Pura jam emon thoka, emon ok jaga chakdi ani boklai tabuk chanai. Khe ang bo chanai. Khe tabuk phaijak Mukesh bo. Khe pura twi hing twijak oro twi hing. Pura nungnai tabuk. Emon twi kangkha. Emon borok khajak emon naimanai. Or tama pura borok. Pura twi borok khajak emon borok, oro joto borok se twi twi. Pura borok. Kagorgi twi ar kore pura borok abo joto. Bo goli khe nungnai. Khe friends rok tini video aswk rok nai khe norok sajak khe please comment khai di. Norok obo hai tei video naini muchungkha hinkhe kwtal norok comment khe sadi, bahai jati video naini muchung norok sadi, eke norok bai video tangnai. Haikhe aswk nai tini video, jotono hambai.